Mbo'ehára Tembikuaajára Miguel Verón, Fundación ha Instituto Yvy Marãe'ỹ omyakãhára. Feliciano Acosta, Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽmegua. Selva Acosta, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Asunción myakãhára. María Olga Visocolán, presidenta de la Asociación de Escritores y Artistas de Paraguay. Haihára, mbo'eharakuéra ha temimbo'ekuéra ñanemoirũva, kuña ha kuñakarai, kuñakarai ha karai peiméva ko'ápe. Maiteĩ horyvéva maymavévape, tapeg̃uahẽ porãitéke ko aranduka ñe'ẽ purupyrã mbo'eha kotypegua jehechaukápe. Lilian Aliente ha V. Remaili apopyréva. Ko aranduka iñapysẽva hína pojoapy neporãva ojekuaapyhy hag̃ua guarani ñe'ẽ. Oñembosako'i ojeporu rekávo mbo'ehakotýpe, mbo'ehára ha temimbo'ekuérape oipytyvõ hag̃ua. Ha katu tapicha oñemoaranduséva ha'eño, oipurukuaánte avei hetaiterei tembiaporã oñemboguapýre ipype. Ko'ág̃a, jaikuaave hag̃ua ko aranduka rehegua, oñe'ẽta ñandéve hese tembikuaajára Miguel Verón, Fundación ha Instituto Yvy Marãe'ỹ myakãhára. Jajepopetéke chupe. Vaichajoitéva. Añetehápe vy'a ojapokói ñane ñe'ãre heta mba'e rehe. Ápe oĩ che ykére mokõi tapicha kuñataĩ ha mitãrusu, tapicha pyahu katupyry, ha mbohapyha avei amoite oguapýva ajépa omotenondéva hína ko ñemongeta. Avei heta tapicha ápe jako'i rehe ko árape, ápe che ryke'y guasu mbo'ehára Feliciano, Rovy'aite reime orendie mbo'ehára Feliciano, kuñakarai Olga, ambueve, ambueve haihára, mbo'ehára Selva, Secretaría de Políticas Lingüísticas-gua, Ateneo, Yvy Marã'ỹ opa hendágui jaju, ikatu hag̃uáicha ñamomorã ko aranduka pyahu ko árape oñemyasãitava hína. Heta mba'e rehe javy'akuaa jeva. Ojeporúngo pe okái chipa, ha péva hína ñande ajépa. Mokõi tapicha pytu'ũ hykue ha ipyrusúva, ápe kuñakarai kuñataĩ Lilian guapy che asúpe. Ambue arýpe 2022-pe añehenói Ciudad del Este-gui he'i chéve, castellano oñe'ẽ chéve, he'i chéve queremos una persona representativa en el ámbito cultural. Hay un concurso para jóvenes sobresalientes distinguidos del Paraguay. Ha añeme'ẽ, añeñe'ẽme'ẽ, añekompromete ha ojegueruka che umi carpeta ha amoñe'ẽ, ikatu hag̃uáicha ojeporavo pe mitãrusu ikatupyryvéva. Ha umi apytéi añetehápe pe overa hendýva ndaha'éi pe tembiapokue rupive año, avei mba'éichapa ojehai pe carpeta oñembosako'i ha iporavo peteĩ ha upéva hína pe kuñataĩ oguapy che ykére Lilian. Ndaha'éi che aikuaa rupi chupe, añetehápe mombyry voínte itenonde kuri umi carpeta og̃uahẽva opa hendágui Paraguáipe, Ciudad del Este-pe. Ha oiméne ambue tapicha oĩva jurado-pe avei ohecha che ahecha haguéicha ha upéramo guare osẽ ha'e kuri pe joven distinguida ary 2022-pe. Ha'e iporã jaikuaa hag̃ua hembiapokue ojeikuaara'ẽva pe tapichápe ajépa, che aikuaami ichuguikuéra. Avei heta ñe'ẽpoty, ha'e omba'apo rendive academia-pe, mbo'ehára, aréma avei oiko oikundaha ko guarani rayhupápe ha guarani rapykuéri. Ambue katu ha'éna mbo'ehára Lilian Allende, ajépa. Ambue katu che irũ Uber. Uber-pe che aikuaa Aguaratata rehe romba'apo ñepyrũramo guare. Moite oĩ hína ha mba'e arýpa upéva mbo'ehára? 2014, 13 kuéragui. 14 rupi. Roñepyrũ ha ahecha peteĩ mitãrusu ikatupyrýva pe guarani jeipyguarápe. Ha vokoiete og̃uahẽma peteĩ arandukápe oñe'ẽ informática rehe, mba'éichapa jaipuru pe informática he'íva ko'ag̃aite pe mitãrusu pojoapy ñamba'apo hag̃ua ha pe osẽ chugui peteĩ aranduka. Upépe che aikuaa pe mbo'ehára Uber-pe ha'e oñemoarandu hína Suiza-pe ha omosã guarani, osyryry guarani, upéicha avei castellano ha aikuaa avei inglés ha alemán avei oñe'ẽ. Upéicha tapicha heta ñe'ẽ oikuaáva ha aikuaa avei amoite Suiza-pe ombo'eha alemán ha'e. Upéicha mombyry oho ombo'e alemán ajépa. Upéicharamo ñande aguara ore yvy marãháicha ore aguara ha'ekuéra mokõi oĩre ha'ápe avei ojeroviáre ha ojerurére ikatu hag̃uáicha ko ore kotýpe ajépa jahechukami hembiapokuéra. Upéicharõ tapicha hapykuere pukúmava, hapykuere hetámava ha tapicha iñapytu'ũ pypuku porãngo tembiaporãma porãma ndaikatúi oguenohẽ ajépa. Ha péicha rupi ogueruka va'ekue che hikuái ikatúpa remoñe'ẽmi ha ikatúpa rehaimi ne remiandu hesegua he'i va'ekue chéve ambue arýpema he'a che. Jareko ñande pópe ha ñande resa renondépe ko ñe'ẽ porurã mbo'ehakoty pegua. Upéicharõ peteĩ pojoapy peteĩ herramienta, peteĩ material didáctico ñambo'e hag̃ua guarani ñe'ẽ. Ñaikotevẽterei mayma tapicha ko'ýte mbo'ehára ñaiméva ápe aranduka ñambo'e hag̃ua guarani. Ñaikotevẽterei. Ñaikotevẽterei ápe amoñe'ẽ aína pe arandukápe ipyahúva. Guaraníngo oñemodernisava'erã ja'e chupe castellano-pe oñembopyahuva'erã. Ha péicha ahecha pe ámbito, oñehenói chupe ámbito, ámbito comunicacionales ha'ekuéra he'i chupe castellano-pe, moõpa ojepuru. Ámbito hína ikatu kokuépe, ikatu tupaópe, ikatu aeropuerto-pe, ikatu estadio-pe, péva hína la ámbito. Ha ko arandukápe opaichagua ámbito oipuru. Jeyvéramo che py'apýpe arandukápe ahecháramo kokuépe memete. Ñachive ha karai Sepi oguerahéi vaka ikurepépe ndopyta. Guarani oikeva'erã Paraguaýpe, oikeva'erã Chópipe, oikeva'erã opa hendápe ha tamora'e tahapo mbaretépe okaháre pe kokuépe avei. Pévape oñehenói pe ámbito. Upéva rehe castellano-pe he'i chupe pe normalización tojepuru en todos los ámbitos y en todas las funciones comunicativas, he'ívo. En todos los ámbitos hína opa hendápe ha opa función katu opa mba'erã. Guaraníme ikatu va'erã upéicha ñamba'ejogua, guaraníme ikatu va'erã ñañembosarái, guaraníme ikatu va'erã ñamombe'u vakapipopo, pelota, fútbol, guaraníme ñañembo'e, guaraníme mitãnguéra oñembosarái, o sea, guaraníme oĩ hi'ãite jahecha téle, ko'ág̃a peve haimete ndajarekóiva. Ha'e ha'ekuéra omoĩ péa opa ámbito, ahecha ápe 45 Irundypapo, che ahenói chupe guaraníme ñe'ẽ porurendápe ámbito comunicacional. 45, ha omoĩ hikuái ápe hetaiterei tembiaporã 2500 frases ikatu va'erãva pe jaiporu ñambo'ekuévo. Heta mba'e ikatu ja'e hese. Academia-pe ore irũ Feliciano umíva ndive ro'e avei pe guaraníme ja'epa porã va'erã pe ñe'ẽ. Ha ápe avei ajuhu upéva, ajépa pe castellano-pe ko he'i chupe la forma plena. Kóva, añetehápe oje'e kóva, ág̃a katu iporãve ja'éramo kóva. Oje'e péa, avei iporãve ja'érõ pe péva, ajépa. Eho amo gotyo, oje'e avei eho amóty, de amóty. Oime hína péipi, iporãve ja'éramo oime hína pérupi, ja'epa pe ñe'ẽ. Ha ápe he'i avei mbeguekatu porã ñañe'ẽ ha ñambohyakupa porã, ñambohyaku porã pe ñe'ẽ he'i. Ahechaukaséne peẽme ta'anga umíva ha'ekuéra omoĩva, ha ápe Hugo Romero ikatu kuri hína pe informática por ha'ekuéra ápe isy hína. Mba'éichapa pe ámbito ja'éma haguéicha ojeporuhápe, ápe oñembosako'ive hína mbo'ehakotýpe ojepuru hag̃ua mbo'ehaópe, mbo'eharakuéra pópe g̃uarã. Ág̃a katu he'i avei pe ikatuha tapicha oñemoranduséva ha'eño oiporu avei kóva ko arandukápe ave interesante. Hogue pa pohápe oñepyrũ omyesakã mba'éichapa ikatu ojeporu 15-pe, oñepyrũ ikatu ojeporu ko aranduka. Mba'éichapa reipurukuaa ko aranduka ha reiporukuaa he'íramo oñe'ẽ hikuái mbo'eharakuérape, ha pe mbo'ehárape oñe'ẽ mba'éichapa mbo'ehára reiporukuaa ko aranduka. Ha pépe omyesakãpaite mba'éichapa ojeporukuaa ápe he'i ere rangue ko'ag̃aite ha'e va'ekue. Máiko ndoguerúi iñaranduka ere va'erã iporãve ja'e ajépa máva piko de forma plena aje'i ja'e va'ekue. Pépe omyesakãmbaite mbo'ehárape mba'éichapa ikatu ha'e ojevale hese mbo'ehakotýpe. Ápe amoñe'ẽ avei pe ñe'ẽ ñepyrũ ha péva amoñe'ẽse peteĩ hendápe. Heta jeko pe guaraníme ha'ete ku ndaikatúiva ñañe'ẽmbuku py'ỹieterei java pe castellano. Ja'e, bueno, ñañe'ẽmíta guaraníme ko árape, ñañe'ẽmína ñande rogapýpe, nuestra familia es jahasáma castellano. Ha péare avei oñe'ẽ peteĩ mba'e che chepy'apýva pe guarani. Iporã ñañe'ẽmbukukuaa castellano-pe, ñande ñamosãva'erã castellano, ñañe'ẽmbukukuaa, ñañe'ẽ syryry ha avei jahai syryry castellano-pe, ág̃a katu guaraníme avei iporã pe ñañe'ẽ syryry ha ñañe'ẽmbukukuaa. He'i peteĩ hendápe mbo'eharakuérape, ha jeýta kóva mbo'eharapópe g̃uarã, ajépa. Avei jahechava'erã pe guarani ñambo'évo ñe'ẽ ypy térã ñe'ẽ mokõiháramo, o sea, como primera o segunda lengua tekotevẽha ñañe'ẽve guaraníme. Pe avei aikuaa che ápe Facebook rupive heta tapicha ñanderecha hína irũnguéra ápe, ápe Yvy Marã'i rógape heta tapicha oguapy ou ápe omoirũvo ñane irũnguéra Lilian ha Uve-pe ha avei Facebook rupive heta tapicha ohendu hína, ajépa. Didáctica-re ñañe'ẽtaramo, peteĩ idioma-ko ñambo'e'arã péva pe idioma-pe. Che ambo'éramo castellano, ambo'e castellano-pe, ikatu hag̃uáicha pe mitã rusukuéra apysa ojepokuaa pe castellano ndive, ha pe guaraníme avei upéicha jajapo va'erã. Péva ojerure umi tapicha ikatupyrýva ñe'ẽ ñembo'épe pe didáctica de la lengua. Ha ápe avei ha'ekuéra oñe'ẽ pévare. Amba'apo ha ha'éta moõpa jepa, Escuela Nacional Comercio número 2, 2019 kuéra, ha che oficina peteĩ jeýnte aha che ára pokõindýpe, aranduka kotýpe, biblioteca-pe che amba'apo. Ha'e aime encargado de proyectos Paraguaýpe. Ha upe guarani mbo'ehára ha ha'e 70% ome'ẽ iclase guarani, castellano. Ha upe hapykuéri ou pe inglés ombo'éva ha'e oike guive ombo'e oñe'ẽ inglés. Ha ha'e pe mbo'ehárape, mbo'ehára mba'e piko ne ñe'ẽi ne remimbo'ekuéra guaraníme? He'i che, no, ellos profesor hablan más el castellano que el guaraní. Ha ikatúngo. Ha gua'u ko pe inglés ombo'éva oñe'ẽve hikuái inglés pe castella, guarani, castellano-gui, ajépa. Péicha pe didáctica, pe ombo'éva inglés ombo'e inglés-pe, pero ikatumi oñe'ẽ ha pe guarani ombo'éva oñembo'éva guaraníme natekotevẽi ombohasy pe guarani ikatu ombojoparamimi hese, mbeguekatumi ha péva oñe'ẽ. Ikatu hag̃uáicha añetehápe jahupyty jahávo pe tekombo'e ñe'ẽ mokõimegua aretéma jahapykuerereka ha jahupytyséva. Upéicharamo ko aranduka oipytyvõkuaa pe educación bilingüe 1994-pe aréma hína pe oñepyrũ Ministerio de Educación ha'e pépe ojehupyty hag̃ua pe ohekáva. Mbo'eharaháicha ñande voi tenondete jajepokuaa va'erã jajepokuaa va'erã ñañe'ẽve, jaiko ha jaikove pe guaraníme. Interesantetépa, jaiko ha jaikove. Jajepokuaa. Añetehápe chéve g̃uarã pe jepokuaa peteĩ ñe'ẽme g̃uarã tuichaiterei. Ore ore rógape rokakuaa ko guaraníre, che che ryke'ykuéra ndive ndaikatúi añe'ẽ guaraníme, castellano, ore guaraníme roñe'ẽ. Katu heta jey ambue hendápe ajepokuaave castellano-pe ha pe castellano, pe jepokuaa. Ha ápe he'i hikuái jaiko ha jaikove guaraníme. Temimbo'ekuéra ohendu hag̃ua pe guarani mbo'ehakotýpe. Py'ỹinteko pe ñambo'éva guarani jajepokuaa pya'e jaguerova ñomongeta castellano-pe, aje'ípe ha'eva'ekue. Ha avei ñañe'ẽ jave mbo'ehaopegua térã oikóva okápe rehe. O sea, heta jey ore ñande ñamba'apo guaraníre ñambo'éva umi tapicha ñanerendu Facebook rupive, péva avei ojehu. Ha hi'ã upéicharamo pe he'i apépe jaiko ha jaikove. Peteĩ idioma, tapeg̃uahẽ porãite, heta tapicha katupyry og̃uahẽva oúvo, upéicharamo tapeg̃uahẽ porãite. Peteĩ idioma, peteĩ ñe'ẽ jaikuaapyhy hag̃ua, ñaaprende hag̃uángo he'i 70% ohasa pe actitud, A con C, actitud, ha 30% ohasa con, por la aptitud, por la capacidad. Upéicharamo, guarani mbo'ehára ohayhu añetéramo pe iñe'ẽ ha he'i ápe oiko, oiko ha oikovese guaraníme. Upéicharamo avei péape techapyrãta temimbo'ekuérape ha vokóikema avei ikatu ha'ekuéra ohayhu ha oikuaa ha oikuaase pe guarani. Ha ha'etévaicha ndajahechakuaáiva upe jajapo jepokuaa oityha yvýre umi mba'e jahupytyséva. Ha'éva tekombo'e joja, tekombo'e joja mokõi ñe'ẽme, pe educación bilingüe. Nañe'ẽpukuséi che ha'ese jeýnte jareko peteĩ pojoapy, peteĩ herramienta ndekakuaáva mbo'eharakuérava. Ha aveíngo sy, túva ndaha'éiva mbo'ehára térã mitã ndaha'éiva oikuaaséva guarani. Ore ro'ekuaa heta oĩ tapicha oikuaaséva guarani mbo'ehára Uve, mbo'ehára Lilia. ko arapokõindýpe romoha'arõhína peteĩ mbo'esyry Universidad San Juan Bosco de Patagonia, Comodoro Rivadavia, Argentina-pe. Heta tapicha oñembokatupyrýva guarani, oikuaase guarani. Ha pépe oĩ curso de guarani. Ko sábado ohasa va'ekuépe ou ápe Universidad del Dorado, de El Dorado, Brasil-gui ou heta tapicha ahechákuri mbo'ehára Selva umi ndive ojojuhu. Academia-pe tapicha oñemoarandúva hína guarani ha ñande ja'ekuaa mba'e aña piko hikuái oikuaase guarani amoite Brasil, Mato Grosso-pe, El Dorado-pe. Ha oikuaase hikuái heta tapicha ou oikuaa ápe he'íva ja'éva chupe latín-pe in situ oikuaase hikuái Paraguáipepa mba'éicha ojeporu. Ha pearã ou. Ha ãichagua tembiapo, ãichagua pojoapy aranduka upéicharamo hína umía umía umi mba'erã. Avei ore roñepyrũtama ko ára guive roipuru, avei yvy roguereko umi curso en niveles ja'éva chupe. Heta tapicha ambue tetãgui oñepyrũse oñe'ẽ ha ñañepyrũva pe yvetégui, opoñýva. Opoñýva ha mbeguekatúpe jakakuaa hendivekuéra jahávo. Ha'e umivarã avei ko aranduka ko pojoapy kóva tuichaiterei mba'e. Ame'ẽse che aguyje mbo'ehára Lilian ha mbo'ehára Uber-pe tenondereite ojerure chéve añe'ẽmívo ko aranduka rehe, che vy'apavẽ ichupekuéra ha avei aguyjevete peẽme peju rehe. Japo'íkena ñane ñe'ẽ rehe. Chéve ramo g̃uarã amo 1900, de 2040, 45, 50 rupi opavave nungáma Paraguáipe ñañe'ẽkuaáta castellano, pe castellano ojupi oho. Ha péva ndejoaíri, ñaikotevẽ castellano rehe. Katu pe ñandepy'apýva hína ha'etéko oguejyséva ñandehegui guarani. Ha péa ñane rembiaporã, péa política lingũística, ha la política lingũística ndojapói Estado año, ndaha'éi Secretaría de Política Lingũística rembiapo año, péa avei ñane rembiapo. Ha'ekuéra omoĩ hína pe yvy ra'ỹi, ikatu guarani ñe'ẽ okakuaa. Tove tojepuru opa hendápe ha opa mba'erã. Ãichagua tembiapokue ahechávo, chemandu'a, chemomandu'a peteĩ mba'e ojehu va'ekuére. Rosicrán, nde oiméne mbo'ehára Feliciano reikuaa reína rama rogue térã yvyra rogue peteĩ obra onohẽ va'ekue Rosicrán. Algo de mandi'o. Mandi'o rogue o rama rogue. Peteĩ obra onohẽ Narciso L. Colmán. Ndajavýiramo 1923, ojapo 100 ary. Mba'ére aikuaa porã peteĩ che remimbo'e Facultad de Filosofía Letras pegua ojapo itésis chugui. Oguenohẽ Narciso R. Colmán 1923-pe chéve ramo g̃uarã pe arandukápe Villarrica-pe ha osẽ la prensa-pe ha ogueru pe mitãkuña la recorte periodístico. He'i, Hoy se publicó la obra tal de Narciso R. Colmán, el poeta paraguayo, etcétera, etcétera. Este tipo de trabajo, castellano-pe ajépa, este tipo de trabajo es muy importante porque cuando el guaraní muera va a ser testimonio de que existió esta lengua. Upéicha he'i ajépa. Ha'e pehekami rama rogue térã mandi'o rogue. Ha pe publicación ogueru umi kuñataĩ peteĩ periódico-pe Villarrica-pe ajépa. Ãichagua tembiapokue jahechávo ja'ekuaa guarani hesãikatuíta. Ha ko'ýte mitã pyahu, jahechakuaa mokõive ipyahu. Ha pomokyre'ỹse che akóinte jepyguara. Ha'e mbo'ehára UR-pe, ekuatýke ñande heta arandu ha ojapo hína lingũística evolutiva, ojapo hína doctorado Suiza-pe. Amombe'u peẽme ha oñemoarandu Suiza-pe, lingũística evolutiva ha iñeikotevẽterei lingũista rehe Paraguáipe ikatu hag̃uáicha ñañangareko ndaha'éi guarani año opaite ñe'ẽ rehe. Che aguyje peẽme vy'apavẽ joajoa ha katuíke ñamba'apo ñane ñe'ẽ rehe. Jepopetemi mokõivépe. Avei jepopetemi peẽ pejúva ko árape pejúva pemoirũ ichupekuéra. Avei jepopete peẽme ha jepopete avei Facebook rupive ñande recháva. Aguyje. Aguyjevete, péicha ñahendúkuri tembikuaajára Miguel Verón-pe, Fundación ha Instituto Yvy Marãe'ỹ myakãhára. Jajepopete jeýke chupe hatã porã. Ñañe'ẽvo aranduka pyahu heñóiva rehe avei iporã jaikuaavemi ijapoharakuérape. Upevarã ko'ág̃a amoñe'ẽta peẽme hembiasakuéra mbykymi. Jaikuaa ñepyrũta mbo'ekuaahára Lilian Aliente, heñóiva táva Paraguay, táva Pirajúpe, oñemoarandu guarani mbo'ekuaahararã Instituto Superior de Lenguas Universidad Nacional de Asunción-pe, haihára, jehai pyendarã apohára, ñe'ẽasahára, avei ñe'ẽasaihára ha momaranduhára ñoañongatu rehegua. Taiana Takahashi ndive omyakã revista ñe'ẽporãhaipyre rehegua hérava Gaceta Parnasus. Oĩ avei atyguasu Escritoras Paraguayas Asociadas-pe, Sociedad de Escritores del Paraguay-pe ha Asociación de Escritores y Artistas de Paraguarí-pe. Omba'apo aty ombohasáva Google ñe'ẽasaha guaraníme, avei omba'apókuri aty ombojereva'ekue guaraníme Mozilla Firefox, ha'evahína Aguaratata avei. Rembipuru ojeike hag̃ua ñanduti guasúpe. Aponde'a purahéi rehegua hérava jeporeka rupive omyakãva Berta Rojas, oipyaha purahéi Ka'aguy Sapukái osẽva'ekue ary 2021-pe. Ambue haihára poravopyre ndive omoherakuã aranduka mombe'urã Paraguái rembiasakue rehegua ha hérava La sombra de nuestros muertos. Omoherakuã avei ambuéva ndive ambue arandukarakuéra hérava Memorias y escritos de otoño e invierno, ojapova'ekue EPA atýpe. Honores jehechakuaa, 25 años escribiendo juntas, Tesoro oculto de la lengua guaraní ha ambueve. Ary 2021-pe omba'apo avei Guarani Paraguái ñe'ẽryrúpe, ha'evahína ñe'ẽryru teete guaranimegua Paraguái retãme g̃uarã, ha ombosako'iva'ekue Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ. Upépe ombosako'i ha ombojokupyty Revista de la Academia de la Lengua Guaraní. Oipyaha jehai pyendarã ha ojekuaa avei ta'angamýi mbyky hérava Yvy Jaratee, Los verdaderos dueños de la tierra ary 2019-pe. Hembiakuaaita ñe'ẽporãhaipyre ha arandupy ryepypegua rehe oñembojopói ha ojehechakuaa chupe heta temimoĩmby ñane retã ha ambue tetãme avei. Jajepopete chupe mbo'ekuaahára Lilia Aliente. V. Maire, ha'e hi'ararecha ary 1988-pe táva Ciudad del Este-pe. Omohu'ã hekombo'e mbytepegua ary mbo'ehao Enseñanza Media Diversificada Dr. Fernando de la Mora-pe ha oñemoarandu guarani mbo'ekuaahararã Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme, ary 2011-pe. Ary 2016-me omohu'ã mbo'ekuaaha Lengua Alemana-pe, Instituto Superior de Lenguas Universidad Nacional de Asunción-pe. Ko'ág̃a ojapo Maestría Lingũística Evolutiva-pe, Mbo'ehaovusu Zúrich-pe. Ary 2012 guive 2018 peve omotenonde Instituto Choice-pe, Guarani ha Alemán jehekombo'e. Ary 2016-2018 peve ogueroguata mbo'erã Guarani ñe'ẽ Mbo'ehaovusu San Ignacio de Loyola-pe. Avei ombo'e mokõi ary pukukuépe Guarani ñe'ẽ mbo'ehao San Ignacio de Loyola-pe. Ary 2012-2014 peve omba'apo aty ombojeréva guaraníme mba'erecharã Canal Discovery mba'éva ha ojehechakuaava'ekue TV Pública rupive. Ambuéva ndive omoheñói ary 2016-pe Ava Ñe'ẽ Kuaareka Aty, ombyatýva tapicha omba'apóva ñe'ẽasa ha ñe'ẽ ñeikũmbykáre. Ary 2018-pe omoheñói avei Asociación de Profesores de Alemán del Paraguay. Ary 2013-2016 meve omba'apo aty ombojereva'ekue ñanduti kundaha Mozilla Firefox, Aguaratata, ha 2021 guive oipytyvõ avei Common Voice-pe, ha'éva aty ombosako'íva tembipuru ojepuru hag̃ua guarani mohendaha ha pumbyry. Ary 2021-pe ombosako'i ACA, Ñe'ẽasa Maratón peteĩha. Jajepopetéke hatã porã avei chupe mbo'ekuaahára Uber Maire. Néi, ko'ág̃a ñahendumíta mbo'ekuaahára Lilian Aliente ha avei mbo'ekuaahára Uber Mailípe aranduka apoharakuéra omyasãitava hemiandu hembiapokue rehegua. Jajepopete jeýke chupekuéra. Maitei rory opavavépe, avy'aiterei ñaimére ñañembyatýre ko ára porãitépe rohechaukahápe peẽme ore aranduka, ore rembiapokue rogueroguatáva rojúvo kuri che irũ Uber ndive. Ñepyrũrãite aguyjeme'ẽ Doctor Miguel Verón-pe, ha'e omyakãva Fundación ha Instituto Yvy Marã'ỹ, ñanemog̃uahẽre hógape ha ikatúre ápe ñañembyaty ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ ko aranduka pyahu rehe. Avy'aiterei ahecháre heta tapicha che mbo'eharakuéra omoirũva avei ko aranduka jehechauka. Ápe oĩ ñande apytépe che mbo'ehára guasu Feliciano Acosta, ha'e akóinte che ñatõi ha he'i chéve mba'éichapa ikatu amyatyrõ che rembiapo, mba'éichapa ikatu aipykúi porãve guarani rape ha upévare aguyjevete chupe tuichaiterei ha'e cheipytyvõ ikatu hag̃ua amyatyrõ che rembiapo ahávo ára ha ára. Ahecha avei che irũnguéra, oĩ kuñakarai María Olga Visocolán omyakãva Asociación de Escritores y Artistas de Paraguarí, ADEAT, che aime avei pépe hendivekuéra, ha'e omba'apo mbarete ikatu hag̃uáicha ojeikuaave mba'épa ojejapo Paraguarípe, mba'épa ojapo haihára ha artista-kuéra, aguyjevete chupe avei, oĩ che mbo'eharakue avei mbo'ehára Selva Acosta, ha'e omyakã Regional de Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Asunción Centro pegua, che irũnguéra Milia Galloso Mansur, ha'e haihára katupyry jaguerekóva Paraguáipe, aguyjevete chupe, oĩ avei Teresa Godoy, ha'e haihára, periodista ha aguyjevete mbo'eharakuéra, avei oĩ che irũnguéra Instituto Superior de Lenguas pegua, Magdalena, Genaro, oĩmbaite hikuái ha'ekuéra omohu'ãva'ekue chendive avei Licenciatura en Lengua Guaraní. Oĩ avei ñanendive Rosana Arias ha'e Secretaría de Políticas Lingüísticas pegua, aguyjevetémante opavavépe, mbo'eharakuéra Yvy Marã'ỹmegua, mbo'ehára Mariela ha isy ñanemoirũva ha opavavetévape aguyjevete avei ñanemoirũva Facebook rupive. Mbykymínte ha'ese peẽme rovy'aitereiha Uber ndive heta ary rire romohu'ã ore rembiapo ha rombokuatia ha rogueropojái avei ikatu hag̃uáicha peẽ pema'ẽ hese, ikatu hag̃uáicha avei penepytyvõ, oipytyvõ opavave oikuaaséva guaraníme, taha'e mbo'ehára, temimbo'e térã opavave oñemoarandusevéva ñane ñe'ẽ guaraníme tekotevẽterei ñande ñamoherakuã ha ñamomba'eguasuve ára ha ára ñane ñe'ẽ guarani ikatu hag̃uáicha ojeipuruve. He'ihaguéicha mbo'ehára Miguel, guarani ndaha'evéima ojeiporúva ogapýpente, guarani osẽma opa henda rupi, oĩma traductor Google-pe, navegador Mozilla-pe ha opa henda rupi ovevéma ñane ñe'ẽ guarani ha upévare hi'ãnte ára ha ára jaguerekove Tembiporu ñaneipytyvõva ikatu hag̃uáicha jaikuaa porãve ha ñañe'ẽ porãve ñane ñe'ẽ guarani. Ore rohecha tekotevẽha ko aranduka jaguereko kovaichagua guaraníme. Heta jey ñahendu ajépa Uber mbo'eharakuéra guaranimegua he'i noñe'ẽiha guaraníme meme mbo'ehakotýpe hemimbo'épe ndoikuaáigui mba'éichapa oje'e tal cosa pe ventilador-pe ha péicha upévare ha'ekuéra he'i ovánteha jey castellano ñe'ẽme ombo'ekuévo guarani. Ha upévare ore roñakãngeta mba'éichapa ikatu romoambue upéva ha roipytyvõ anivéma hag̃ua ojeipurueterei ambue ñe'ẽ oñembo'ekuévo guarani. Ha upéichape roñepyrũ ary 2018 rupi, aréma roñepyrũ romba'apo ko aranduka rehe, ha katu sogue sogue romba'apo ndaore tiempo guasúi, ndorojojuhúi, upéi Uber ohóma Suiza-pe oñemoarandu ha roñembyaty jepi domingokue ha mba'e virtual virtualmente ha upéichape rogueroguata hese ore rembiapo. Ha ko'ág̃a péina osẽma, oñembokuatiáma ha hi'ãntete añetehápe jaiporu ha he'iháicha mbo'ehára Miguel, añetehápe jahupyty hag̃ua pe tekombo'e mokõi ñe'ẽmegua. Kuatiápengo iporãiterei jahecha oñemboguapýpe, oñepromove he'i jaguerekotaha jaguerekohápe educación bilingüe, ha katu ndaha'éi upéicha en la práctica. Ha upéva tekotevẽ ñamoambue jaikuaaháicha sa'i voi aravo oñeme'ẽ oñembo'e hag̃ua guarani mbo'ehaópe ha upévare tekotevẽ umi michĩ jepeve sa'i aravo oñeme'ẽva tekotevẽ umi mbo'eharakuéra peteĩ térã aravo oguerekóva ombo'e hag̃ua guarani, toñe'ẽ guaraníme hemimbo'ekuérape ikatu hag̃uáicha upéicha jave jepe ohendu umi temimbo'ekuérape guarani ñe'ẽ. Ndaopavavéi temimbo'ekuéra ohendu hogapýpe guarani ha upévare tekotevẽ avei oñembo'ekuévo chupekuéra meme oñehenduka pe guarani ikatu hag̃uáicha ojepokuaa ha'ekuéra pe ñe'ẽ ryapu rehe. Kóva ko arandukápe ore romboguapy 2500 frases ikatu ojeporu 45 contextos comunicativos-pe techapyrãrõ oñeme'ẽ mboyve peteĩ examen, peteĩ aranduchauka, mba'éichapa ikatu ome'ẽ umi indicaciones pe mbo'ehára ha mba'éichapa avei ikatu ombohovái temimbo'e. Oĩ avei peteĩ peteĩ contexto og̃uahẽrõ tarde mbo'ehakotýpe temimbo'e. Ha heta oĩ la excusa jepi ñahendúva jepa ha umíva mba'éichapa ikatu he'i ake asaje, hetaiterei opa'ãmba mba'yruguatakuéra ha umíva. Umi mba'e ára ha ára tekotevẽva ja'e guaraníme upéicharõ ojejuhúta ko arandukápe ha hetave mba'e, 45 contexto comunicativo dentro del ámbito educativo. Ha néi, tove tog̃uahẽ porãite peẽme ore rembiapo ha avei ore roime roha'arõta alguna sugerencia ikatu hag̃uáicha romyatyrõ ha romoporãve ko tembiapo, roguenohẽ jey upe rire, romyatyrõ rire ikatu peẽ pehai oréve ko aranduka rehe romoĩ voi upévare correo electrónico rupive, roguereko avei Instagram-pe peteĩ página hérava Guaranduka ha avei peteĩ página, upépe ore romyasãita, peteĩ página web-pe romyasãita marandu ko aranduka rehegua. Néi. Ha vy'apavẽ che irũ Uber-pe avei avy'aiterei amba'apóre hendive heta arýma ore rojoikuaa hague Instituto Superior de Lenguas-pe ha rojoikuaa ypy guive ore remiandu ha ore mborayhu guarani rehegua akóinte orembojoaju ha upévare hi'ã kóva ko aranduka rire hetave tembiapo roguenohẽ oñondive. Aguyjevete. Maitei horyvéva opavavépe aguyje peimeháre ko'ápe ha oremoirũ rohechaukávo ore aranduka ha ndaikuaavéima mba'épa ha'éta oje'epáma. Upévare mbykymínte añe'ẽta amombe'use mba'éicha che mba'éichapa ore rojokuaaypy. Upéva oiko amo ary 2016 rupi oikórõ guare pe Una no te calles ha'e omyakã imbo'esyry guaranimegua ha che katu añemoarandu kuri upépe alemán-pe ha péicha rojokuaa ypy roñorairõrõ oñemoporãve hag̃ua mbo'ehaovusu ñane retãme. Ha upéi osẽ peteĩ tembiapo Universidad San Ignacio de Loyola-pe ikatu rombo'e oñondive guarani umi oñembokatupyrýva inglés-pe, orekókuri avei peteĩ mbo'erã guarani rehegua ha pépe ore romba'apo oñondive ha Rohechakuaa, roñeha'ã roñe'ẽ meme guaraníme mbo'ehakotýpe, sa'íramo jepe pe aravo'i jaguereko, roguerekóva rombo'e hag̃ua ha péicha rohechakuaa tekotevẽha roguereko térã jaguereko opavave peteĩ aranduka ñanepytyvõva ñambo'eséramo guaraníme hekópe oñembo'eháicha ambue ñe'ẽ. Ha roñepyrũ roñakãngeta mba'épa ikatu rojapo ha péicha rog̃uahẽ peteĩ ñe'ẽme ro'e rojapotaha ko aranduka pehecháva ko'ápe ha roñepyrũ ary 2018 rupi ha he'ihaguéichama Lilian mbeguekatúpe romba'apo ha ko'ág̃a rovy'aitéma ikatúre rohechauka ore rembiapo. Aguyje. Ani hag̃ua che resarái ro'ese avei aguyje mbohapy tapicha omoñe'ẽ va'ekue ore aranduka ome'ẽ va'ekue avei sugerencia mba'épa ikatu romyatyrõ umíva hína Mbo'ehára David Galeano Olivera, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní megua, avei mbo'ehára Carlos Ferreira Quiñónez omyakãva ko'ág̃a Academia Guarani Rerekuapavẽ, Academia de la Lengua Guaraní, ha avei mbo'ehára Miguel Verón omyakãva Fundación Yvy Marãe'ỹ ha akóinte ore pytyvõva avei opaichagua tembiapópe. Néi, upévante ha'éta ha aguyje peẽme peimeháre ko árape ko'ápe. Aguyjevete, péicha añehendúkuri mbo'ekuaahára Lilian Aliente ha mbo'ekuaahára Uber Maymi, aranduka ñe'ẽ porupyrã mbo'ehakotypegua apoharakuéra. Ñamohu'ãvo ko tembiapo roaguyjeme'ẽ peẽme pemoirũhague rehe ko aty oñemyasãi ñepyrũháme aranduka ñe'ẽ poypyrã mbo'eha kotypegua. Lilian Aliente ha Uber Miley rembiapokue ha tove vokóiete tañañembyatyjey jaguerovy'a ha ñamomba'e guasu hag̃ua tembiapo ojeguerojeráva ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Ha ñamohu'ãvo ñande aty avei peñeipepirũ pehasami hag̃ua pehechakuaa avei pejoguasemíramo ko aranduka ipyahúva, ikatúntema peñemboja, pépe roguereko peteĩ mosa, peteĩ mesa, ikatu hag̃uáicha ha'eháicha peẽme peñemboja, upeichahái pejoguaséramo oĩ upépe penera'arõ hína. Jajoecha jey peve, aguyjevete ha tapehasa porãite. Ápe moõpa oho Léle. Oréngo avei romba'apo yvy guivo, pe política lingüística je'i ha'ékuri ikatu ojejapo Estado guive ha avei yvy guivo. Castellano-pe he'i chupe políticas lingüísticas ascendentes. Ha mbo'ehára Cintia ojeroviasékuri pa'ũ ápe Léile. Ohónte amo gotyo. Ha ore irũ Uber ningo opaite Suiza guive hatã omba'apo red. Romoheñói peteĩ héra Ñanduti Guarani ñe'ẽ angirũ, Guarani ñe'ẽ angirũ Ñanduti, Red de Amigos de la Lengua Guarani. Tekotevẽteĩngo Guarani oguereko amigos, angirũ. Umi tapicha ndahovapytãiva oñe'ẽ hag̃ua Guarani shopping-pe, umi tapicha oho banco-pe oñe'ẽva Guarani umi hína Guarani angirũ. Umi tapicha jepéramo ohai porã castellano-pe avei ohai guaraníme ogueraha municipalidad-pe. Upéicharamo ha'e avei socio fundador de la red ore irũ Uber. Upéicharõ he'ise pévango improvisado ja'e chupe aje. He'ise ápe kuñataĩ rome'ẽse red háicha, guarani ñe'ẽ angirũ ñandutiháicha rome'ẽse jopoimi jehechakuaa. Uber-pe, ha'ére miembro fundador de la red. Ha avei peñekonvida pe red-pe peje hag̃ua. Jepopete, jepopete jey ápe fotomi ta'anga, ta'anga, jajepopetemíkena. Aguyje upéicharamo reime rehe, remoheñói rehe avei pe red Guarani Ñe'ẽ Angirũ Ñanduti. Ha avei ápe ñane irũ mbo'ehára Lilian-pe, Yvy Marãe'ỹ ha Red guive avei aranduka, Pépe, jepopetemi avei mbo'ehára Lilian. Upéicharamo Yvy Marãe'ỹ ha Red de Amigos de la Lengua Guarani rérape oñeme'ẽ ichupekuéra ko'ã jehechakuaa. Muchas gracias por el espacio y con este trabajo de estos jóvenes vemos que ese vaticinio que decía en 1923 de la obra de don Cram no se va a cumplir porque estas brillantes mentes tan jóvenes va a ser imposible. Y para mí es un orgullo venir a acompañar a Lilian como presidente de la Asociación de Escritores y Artistas del Departamento de Paraguarí. Ella es uno de los puntales de esa asociación. Y hoy día fuimos seleccionados por la Embajada Paraguaya en Buenos Aires para crear en el departamento de Paraguarí la red de ciudades cervantinas. Y el pedido para Lilian es la traducción al guaraní de capítulos del Quijote, que va a ser su próximo trabajo con nuestra asociación. Así que felicidades por tu trabajo y un recuerdo. Péicha peẽme rome'ẽ peẽme pe aguyjevete oremoirũ haguére, péicha romohu'ã hína ko aty ko'ag̃agua ha roipepirũse jey peñemboja hag̃ua mesápe pépe roguereko hína pe aranduka pehechakuaa hag̃uáicha ha aguyjevete jey opavavetépe g̃uarã oremoirũ haguére. Ikatúpa ta'anga he'i oñondivepa ñamoĩmi he'íma che avei ikatúva. Ndaikuaái chete penemohendáta. Ha pe iporãvéva katu ñamohu'ã mboyve, jaguerekóta hína peteĩ brindis ha pépe ojogua yvy aranduka ikatu nemoñembo'e. Peñembojántema ha avei aguyjevete mayma ñande rapichakuéra ñanderecháva hína Facebook rupive, aguyjevete chupekuéra ñanemoirũ rupi pe red social rupive. Jepopete hatã jey peẽme g̃uarã.